Assalamualaikum, dunsanak ambo kasadonyo. Waalaikumsalam, Cabiak. Ketek indak sabuikkan namo, gadang indak mohon gala. Ya. Di kasampatan kini kito kambali barhibur. Yo. Lain daripado yang lain. Kok ado dunsanak-dunsanak nan punyo panyakik susah galak, pernah talua dek kajai bagai, ha, mampianglah kamari. Ha, kito bahibur jo artis-artis yang alah pernah sukses mangkocok paruik kito. Ha. Lai katuju ko? Lai. Lai ka baimbauan? Lai. Ha. Nan pantiang nan di suduik tu lai mandi? Mandi lah. Mandi lah. Ko yang paja ko lai mandi untuak lai. Imbau lah lai. Ayo, imbau lai. Yo. Ha. Di kasempatan kini, kito akan langsung barhibur oleh duo artis kocak. Ya. Ha, kondang. Mali namonyo. Apo tu? Mali tu Mak Itam Liza Tania. Oh. Keren, Mak, ye? Iyolah, inyo lahia di dapua, badannyo babaun kasua. Ikuanyo tumbuah dek bisua. Oh. Ha, ikonyo Mak Itam Karismua. Salah. Eh, salah. Mak Itam Karitiang Masia. Ai, salamaik, Cabiak. Ai, Mak Itam. Angku salek saketek ah. Ai, deh, tarimo kasih, barek-barek. Angku kalau acok-acok main ambo, dapek salek dek ambo. Oh, bitu lah tu. Oh, iyo. Ah, ulang lai baliak. Dunsanak kasadonyo, baiaklah kito imbau langsuangkan sajo. Mak Itam Karitiang Masia. Iya. Wah, tampil dia tu. Onde mande. Cogal. Nah, gaya Mak Itam bak ini ko. Ah, nan surang ko lain pulo galeteknyo dunsanak. Bak kacang diabuih ciek, luntang-lantuang kian kamari. Padusi nan tagolong manis nan rancak bana ko, ha. Mampunyoi goyang spesialis, yaitu goyang siamang tagagau. Ha. Inyo asli urang Padang, badannyo baun bingkuang, tiok hari makan siriah, rajin sidakah, pilik baragiah. Ha, ciek sadonyo bapiliah, pegang jangan caliak buliah. Ikonyo kito imbau langsuang sajo. Liza Tania, Etek Labiah. Halo, Mak Cabiak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Tek. Tambah rancak Etek nampak. Cabiak tahu bana, Mak. A rasio tu, Tek? Ondeh maner. Kok banyak juo urang-urang ko maundang-undang Etek, ah? Etek tu lah tambah manih surang sajo. Ba, penonton, iyo lai manih Tek Labiah nampaknyo. Ah, lai. Lai, iyo. Lai, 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 lai. Kini, nan Mak Itam samo Etek Labiah, daripado kito manunggu-nunggu hari, nan hari bajalan juo, langsuang sajo kito pintak Mak Itam jo Etek Labiah untuak manampakkan kabuliahannyo di kito basamo. Mahoyak, mayo, mahoyak. Mahoyak. Tugas Etek. Nan tugas ambo lah salasai. Ah, di. Ayo. Dadah, Cabiak. Ayo, Mak Itam, Etek Labiah. Za. Iyo, Da. Baa nan sabananyo kini ko, eh? Apo, Da? Tiok ditarang guru ndak amuah manarimo kapalo ko lai. Iyo, Da. Awak iyo lo. Apo nan diaja guru tu nan ingek, nan lengket, nan sampai ka utak awak doh, Da. Baa tu? Awak asa aja malinteh. Ah, Da. Ah, itu tambah nak masuak bana palajaran. Eh, udah lah. Nyak cabut panjang se, wak. Eh, eh. Nah, beko Uza tunggu yo. Di ma, Da? Dakek lapau tu. Oh, tampek urang jua bakso tu, Da? Ah, iyo. Ah, di, di. Tunggu yo. Ah, di, Da. Ah, kok lambek ke Uza tibo. Ah. Jan pai yo. Beko jo lah lambek bana, udah tibo takuik lah awaknyo. Eh, tunggu sampai tibo. Udah caliak guru ko talinga dulu. Ah, di, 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 di. Ah, di, Da, di, Da, di, Da. Ah, eh. Iyo, Da. Sajak tadi den tagak di suduik, sambia bamanuang mancabuik jangguik. Kaki lapah dia dipantak sabuik, mananti adiak bajanji cabuik. Udah dapek kicuah kalua, tapaso udah mamanjek paga. Kanai karampang cabiak sarawa, tasungkuah udah ka dalam banda. Basah badan den kini ko, adiak galak geleng kapalo. Apo iko namonyo cinto, ka guru pun kito baduto. Kini hati den sabana sanang, kironyo udah lai sabana cinto, tibo pak guru nyo berang-berang, dek parangai kito baduo. Kami bajanji, Pak, ndak ka cabut lai, manjadi anak yang mangabdi. Seandainyo kami ulangi lagi, langsuang sajo baok ka Angku Kali. Ah, batua tu, Za. Hah? Kok ka sikola bana awak ndak ka jadi guru awak tu? Iyo, mah, Da. Amuah bana awak manjadi guru. Hah? Anak guru lah sabanyak lo. Iyo, batua juo, Da, mah. Ah, kito mintak si Zaza ciek baduo. Apa? Di nawa ado jawab puasanyo. Lain amuah, Za. Lain. Beko 3 bulan, beko ado urang mintak carai lo ka awak. Eh, ndak ado ge doh, Da. Iyo, nan awak indak bakarajo. Eh, awak ndak paralu karajo Uda doh. Nan paralu awak cinta ka Uda nyo. Ayo, Da, turun ka katuju. Uda dapek kicuah kalua, tapaso Uda mamanjek paga. Kanai karampang cabiak sarawa, tasungkuak Uda ka dalam banda. Basa badan den jadinyo, adiak galak geleng kapalo. Apo iko namonyo cinto, ka guru pun kito baduto. Kini hati den sabana sanang, kironyo Uda lai sabana cinto. Tibo pak guru nyo birang-birang, dek parangai kito baduo. Kami bajanji, Pak, ndak ka cabut lai, manjadi anak yang mangabdi. Seandainyo kami ulangi lagi, langsuang sajo baok ka Angku Kali. Kami bajanji, Pak, ndak ka cabut lai, manjadi anak yang mangabdi. Seandainyo kami ulangi lagi, langsuang sajo baok, Pak, ka Angku Kali. Langsuang sajo baok. Pak, baoklah kami ka Angku Kali lai, Pak. Apo nan Apak aja tu ndak ado nan dapek dek kami tu. Kami aja balupo. Nyo ka sinan nyo tibonyo mah, Pak. Ka situ bana nan lah kusuik, Pak, baa lai.